Tanggal 17 bulan 2 na salpu, sidung ma masa ni Amang Darwin Siagian dohot Amang Holma Sitorus gabe bupati dohot wakil bupati manang parhobas di Kabupaten Toba. Di parsidung ni masa parhobasonna i dipatupa nasida do ulaon parsirangan tu angka pejabat dohot tokoh masyarakat Kabupaten Toba di ari Senin tanggal 15 bulan 2 na salpu di pendopo rumah dinas bupati. Di ulaon parsirangan gabe bupati di Kabupaten Toba, marganti soring do angka pejabat SKPD, ketua DPRD, dohot tokoh masyarakat di Kabupaten Toba, pasahat hata mauliate tu Amang Darwin Siagian dohot Amang Holman Sitorus di panghobasion ni nasida gabe uluan di Kabupaten Toba na 5 taon on. Di hata na dipasahat ni nasida, godang do angka na denggan na dipatupa ni Amang Darwin dohot Amang Holman di Toba on. Di partingkian i dipasahat angka pejabat SKPD dohot tokoh masyarakat do ulos tu Amang Darwin dohot Amang Holman hira silua sian saluhut masyarakat ni Kabupaten Toba. Hata mauliate pe dipasahat Amang Darwin do tu saluhut masyarakat ni Toba, ala dilehon do haporseaon tu halak i laho gabe parhobas di Toba na 5 taon on. Intinya bahwa kepemimpinan itu jangan sampai terputus, dan program kita ke depan, kayak saya dengan Pak Holman berharap agar bisa dilanjutkan. Yang pasti, yang melanjutkan ini kan para SKPD. Ya, leadernya berganti boleh, tapi saya pikir programnya kita berharap bisa berlanjut. Jadi, saya pikir tugas kami berakhir tanggal 17. Tapi sesuai dengan instruksi Mendagri, edaran, bahwa sebelum ada bupati yang definitif, otomatis nanti Pak Sekda sebagai PLH. Nanti mungkin apakah ada surat dari gubernur, kita belum tahu. Hirim do roha ni nasida anggiat di masa ni Amang Poltak Sitorus dohot Amang Toni Simanjuntak, Kabupaten Toba boi lamu maju jala lamu denggan tu ari na mangihut. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.